Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 11 Me. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, sa zafer antikoripsyon kont Mukesh Valabhji avek Sarah René pa'n konmans ekoute ozordi parey ti'n fikse, akoz i annan sa ka ki pe demann Sef Ziz pour pa ekout sa zafer. Sa biznesmenn 48 an ek sa lot zonm 23 an dan ka soupsonnen blansisaz larzan pou rimann ziska Lendi. Pri karbiran in monte par 1 roupi 10 dan sa dernyen 3 semenn, sa i akoz logmantasyon lo marse enternasyonal ki pe afekte pri ki SEYPEC i peye pour aste karbiran. Touzour dan nouvel, demen i lazournen bann ners e Minis pour Lasante in dir ki rol bann ners i pli enportan ozordi ki avan. Se pour sa rezon alor ki zot pe ganny ekipe avek bann skills pour pli byen kapab fer fas avek bann defi. Senkyenm edisyon konpetisyon Hackathon ki pou dir pour 24 erdtan in konmanse ozordi e sa trwa lekip partisipan pou bezwen devlop en laplikasyon swa pour mobile oubyen konpiter dan en limit letan. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Madanm Geva René, madanm ansyen Prezidan France Albert René, in mor ozordi. Madanm René ti aze 90 an. I ti en ansenyan e osi Chairman Konsey Nasyonal bann Zanfan. Madanm René ki deryer son trwa garson, Glenny, David e Francis. SBC i senpatiz avek lafanmir. Dan sa ka antikoripsyon kont Mukesh Valabhji ek Sarah René pa'n konmans ekoute ozordi parey dat ti'n fikse. Sef Ziz Ronnie Govinden in dir bomaten ki sa ka pa pou kapab konmanse osi lontan ki demann ki ladefans in fer pour li sorti dan sa ka pa ankor rezoud. Toulede prosekisyon ek ladefans ti ankour bomaten. Dat pour sa zafer konmanse ti orizinalman fikse pour le 11 mwan pase, me apre in anvoy pour ozordi le 11 Me. Me bomaten, Sef Ziz Govinden in dir ki fodre rezoud sa ka kot ladefans pe demann li pour pa ekout sa ka akoz i kapab enparsyal. Sa enn ka i devan Ziz Burham, ki ekspekte ekoute Lendi. Sa zour i ekspekte ekout rapel ki ladefans in fer kont en desizyon lakour ki zot pa kapab anmenn plis levidans pour siport zot ka pour Sef Ziz Govinden sorti. Si lakour i ziz kont zot sa zour, i zot drwa pour fer rapel ankor. Me si i ziz dan zot faver, la lot letap se pour ekout sa ka orizinal ki pe demann Sef Ziz pour sorti. Lo kote Komisyon Antikoripsyon, ACCS, in fer kler ankour ki zot in pare pour sa zafer konmanse. Zot in menm fini anvoy somonn kot zot bann temwen. Sa biznesmenn 48 an ki sispe dan en ka soupsonnen blansisaz larzan ansanm avek en lot zonm 23 an ki prosekisyon i dir son men drwat pou rimann ziska Lendi an atandan ki zot avoka Basil Hoareau i pas lo nouvo laplikasyon prosekisyon ki sa de sispe i ganny garde lo rimann. Sa i apre ki avoka Hoareau in obzekte ki lakour i konsider sa aplikasyon bomaten, lefe ki prosekisyon ti'n fek donn ladefans en kopi. Dan ka soupsonnen blansisaz larzan kont sa biznesmenn 48 an ki reste Eden Island e sa lot zonm aze 23 an ki prosekisyon in dekrir konman son men drwat, avoka prosekisyon Nessa Thompson ti servi lakour e avoka ladefans en kopi nouvo aplikasyon pour rimann bomaten. Avoka Basil Hoareau ki pe defann toulede sispe dan sa ka ti la obzekte ki lakour i konsider sa laplikasyon. In la site ki dan lalwa, ladefans i bezwen ganny servi en kopi sa laplikasyon, me non pa lafason ki prosekisyon in fer zis avan ka i konmanse. In dir ki tro souvan prosekisyon i fer sa e lakour i les zot pase. In kontinyen pour dir ki prosekisyon in fer sa avek konnesans ki si i obzekte, lakour pou ziz an faver prosekisyon e donn ladefans detrwa zour pour lir sa aplikasyon antretan ki son kliyan pou reste lo rimann. Avoka Hoareau in dir ki tousala i kont prensip laliberte, ki son kliyan i senpleman sispe, non pa akize. An repons, avoka prosekisyon Nessa Thompson in la dir ki lalwa i senpleman dir ki ladefans i bezwen ganny en kopi sa laplikasyon e ki sa in ganny fer, e osi ki sa ka i vreman konpleks. Ziz Marcel Adeline ki pe prezid sa ka, li in dir ki avoka Hoareau i korek pour dir ki bann laplikasyon i devret ganny donnen boner avek sifizaman letan, me ki bann rezon ki ti donnen pour ki sa de sispe i reste an detansyon lapolis i touzour aplike. E in dir ki lanket dan en ka i form parti bann prosedir pour rod lazistis. Avoka Hoareau ti la sit functus officio, ki vedir enn fwa ki en ziz in rann zizman lo en sitiasyon, parey dan ka sa premye aplikasyon pour rimann, ziz pa merit retourn lo sa menm topik ouswa menm pwen pour rann en nouvo desizyon. E ki sa i en vyolasyon drwa son kliyan pour ziz apiy lo premye aplikasyon rimann. Lakour in toudmenm pran desizyon ki sa de sispe i rimann ziska Lendi, ki ava donn avoka sa de sispe, Basil Hoareau, sifizaman letan pour pas lo sa laplikasyon e anmenn en repons. Pri karbiran in monte par 1 roupi 10 sa mwan, sa i akoz pri karbiran lo marse enternasyonal in osi monte. Sa logmantasyon i fer ki pri karbiran i pli o ki in ete sa lannen, e sa i 21 roupi 35 par lit. Lendi, pri karbiran in monte par 44 sou. La, i 21 roupi 35 sou par lit. Sa i dezyenm logmantasyon ki'n arive depi Avril. Premye ti le 17 Avril, ler pri ti monte par 66 sou. Sa i fer ki i annan en logmantasyon 1 roupi 10 sou an tou dan 3 semenn. Sef Egzekitif SEYPEC, Sarah Romain, in eksplike ki sa logmantasyon i direkteman rezilta pri karbiran lo marse enternasyonal. Pri karbiran lo marse lokal i toultan reflekte pri enternasyonal. Nou'n vwar pour dir karbiran li menm li, i en komodite ki son pri i ganny afekte bokou lo marse enternasyonal. I en komodite ki toultan son pri i bouze. E i bouze pour plizyer rezon. Par egzanp, dan letan COVID, en barik delwil ti tonm 20 dolar par barik. Dan letan lager ki ti deklare ant Larisi avek Ukraine, nou ti war ki barik delwil ti'n ariv 130 dolar. E sa ti fer ki partou dan tou pei, pri fuel lo laponp ti monte. E Sesel nou pa ti ganny eparnye ek sa. Nou pri lo laponp an Zen lannen pase ti mont 25 roupi 20, pli o ki deza arive isi Sesel. E sa ti direkteman akoz sa pri lo marse enternasyonal. Me depi Zen lannen pase, ziska Fevriye sa lannen, nou pri in tonbe. Madanm Romain in dir ki i annan plizyer fakter ki'n fer pri ogmante sa detrwa mwan ki'n pase, ki enkli lager ant Larisi e Ikrenn. Zour pri lo marse enternasyonal i monte, i vedir nou fourniser ki pe supply nou avek sa karbiran, i osi pe aste lo marse enternasyonal. E se pour sa rezon ki sa pri i eleve. E nou bezwen mazinen ki bann fakter dan lemonn ki afekte sa pri pour bouze. E la, par egzanp, ozordi, nou war plizyer fakter. I annan, par egzanp, lager ant Larisi avek Ukraine. E la, OPEC i en groupman pei, 13 pei ki prodwi, ki eksport petrol. E sa antite li menm li, ler ou regard zot, sa 13 pei an tou, zot kontrol 44% prodiksyon delwil karbiran dan lemonn. E zot osi, si ou met tou zot rezerv ansanm, zot kontrol 77% delwil rezerv dan lemonn. E la an Avril, nou'n war, zot in dir koumsa, pour dir zot pe koup zot prodiksyon. I vedir ki tou sa le 13 pei, zot in deside pour zot redwir prodiksyon karbiran dan lemonn. E ki arive, se prodiksyon delwil, karbiran lo marse enternasyonal i vin pli ba, napa sa prodwi ase, e pri i monte. Sa i afekte tou pei. E nou Sesel, konman en pti pei, ki nou napa sa prodwi isi, nou depan antyerman lo marse enternasyonal pour nou ganny sa prodwi. Menm si pri karbiran in monte, Sesel i annan dezyenm pri pli ba pour karbiran dan rezyon Losean Endyen apre Madagaskar. Chairman SHTA, Sybil Cardon, in donn son reaksyon lo sa taks 75 roupi par nwit ki touris ki vin Sesel e ki reste dan en lasanm lotel i bezwen peye. Madanm Cardon i dir ki zot dakor avek sa polisi, me i dir ki lafason ki sa larzan pou ganny ranmase i ankor an diskisyon. Nou a rapel ki sa taks 75 roupi pour sak lannwit ki en touris i fer dan en lasanm, i ekspekte vin an fors pli tar sa lannen. Dan son prensip, definitivman nou konnen ki nou bezwen kolekte en larzan pour lanvironnman. Sa nou tou nou dakor avek sa, depi konmansman nou'n dir. Me selman ki mannyer pour kolekte sa larzan e konbyen nou bezwen pran, still nou bezwen diskite. Dan konversasyon zot ti dir, nou a fer li 25 roupi, 50 roupi, 75 roupi. So, finalite, 75 roupi, so apre tou sa diskisyon ki nou'n fer, zot in deside lo sa amount ki pli gro. OK, deza en pti pe sirprenan, me bon, annou diskite. Nou ti'n fer sir ki zot, I mean, dan nou diskisyon, nou ti'n ensiste pour sa koleksyon larzan i vin atraver Travizory. Mon eksplik ou akoz egzakteman. Tou dimoun i bezwen pas par Travizory, OK? Nenport lekel dimoun ki antre Sesel, i bezwen pas Travizory. Fer konmsi nou pa fer avek Travizory, nou fer atraver letablisman. Nou tou nou konnen, i annan bonpe letablisman ki pa deklare. So, si ou vin kot mwan dan mon lakaz, mon pa deklare, ki mannyer ou pou ranmas sa 75 roupi avek mwan? Epi mwan, mon kapab dir avek kliyan, mon bezwen ranmas 75 roupi, epi mon pa donn egzakteman avek gouvernman, e sa si sa ki pou al kolekte. So, ki mannyer nou pou egzakteman nou pou ranmas sa larzan? So, mon go back avek Minister Finans, avek gouvernman pour dir, annou regard en sistenm ki fer pour tou dimoun, ki definitivman, kou pa bezwen peye, zanfan i byen ki pa peye. Me annou regard le sistenm le pli fasil pour nou fer sir ki tou kliyan ki vin Sesel i peye. Zot in met li pour le dernyen quarter de lane, e sa mon byen apresye. Akoz deza, ou konnen, i annan serten lotel ki bezwen pey sa 2% turnover tax and everything. Tou bann pri in fini finalize. So, ti a bon pour nou met sa taks siplemanter ler i annan nouvo kontra avek lazans, nouvo pri ki pe sorti. E 75 roupi par zour i tro ser, i en kantite larzan. Regard tou bann lezot lotel, pei ki esey atrakte touris, zot fer discount, zot fer isi, zot fer laba. Nou nek nou pe met nou pri pli ser, nou pe met ankor en taks. So nou bezwen rediskite, nou bezwen reasize, fer konsiltasyon ankor pour vwar ki mannyer nou kapab rezoud sa problenm. I pa rezoud en problenm, trouv en solisyon pour gouvernman i ganny larzan pour sa anvironnman. Prezidan Wavel Ramkalawan ki pe vizit Abu Dhabi in fer plizyer rankont lo de proze devlopman enportan isi, e sa se Airport Enternasyonal ek por. Konsernan sa proze airport, gouvernman in dir ki sa bann rankont yer ti konsantre an partikilye lo travay ki'n fer ziska prezan. La prezan, en lekip teknik Seselwa e osi enn sorti Abu Dhabi pou travay lo en plan final. Apre sa, en propozisyon final pou met devan Konsey Minis pour laprouvasyon. An se ki konsern devlopman por, en lekip teknik sorti Abu Dhabi Ports pou fer en vizit travay Sesel avan lafen sa mwan. Zot pou fer en odit konplet Por Victoria. E la apre, en desizyon a pran pour deside ki meyer fason pour avans devan. Swivan sa bann rankont, Prezidan Ramkalawan in eksprim son lapresyasyon e in prezant son remersiman avek Prezidan Emira Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i oule anmenn en model devlopman entegre lo Coëtivy ki pou marye tourizm, lagrikiltir ek akwakiltir. Sef Egzekitiv IDC, Glenny Savy, ti eksprim sa lentansyon apre ki Komite Lasanble Nasyonal lo Lasirans Gouvernman, COGA, ti fer en vizit resaman lo Desroches ek Coëtivy. Lo son kote, Chairman sa komite, Sylvane Lemiel, ti apresye ki apard sa ki zot ti'n vin verifye, IDC in montre zot lezot proze ki zot deza pe fer lo zil. SBC in deza anmenn en premye reportaz lo sa vizit, e dan sa enn nouvo, komite in vwar ki deza lo Desroches i annan letablisman touristik ki pe zer par Four Seasons e ki IDC pe fer serten prodiksyon ki i fourni lotel, tel ki dizef poul, lavyann kabri ek legim fre letan zot bezwen. Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, i dir ki sa model i marse e zot annan lentansyon fer parey lo Coëtivy, menm si i pa pou lo menm lanpler ki Desroches. Lagrikiltir, nou pe koz de kote, nou pe koz legim, fri, plan e osi lavyann. Ler ou annan integrated project development, enn i ed lot pour devlope. Ki swa akoz enn i annan en pe plis flight, lot i pe konsonm sa ki ou pe prodwi, et cetera. E ki arive, se ke en integrated development program i al pli vit, i mars pli byen, e i donn bokou plis rezilta, e i bokou pli profitab. E sa nou'n prouve lo plizyer lezot zil, e nou ekspekte ki lo Coëtivy nou a fer egzakteman parey. Nou'n prevwar en devlopman touristik isi Coëtivy, pa tro gran, evidaman, akoz nou pa krwar dan bann gran proze touristik kot ou annan en kantite dimoun e ou pa pe ganny en gran retour lo lavant en lasanm, nou prefere annan en pli pti lotel. Konsernan akwakiltir, IDC i annan plan pa zis pour zil elwanye, me zil pros osi, pour prodwi banbara e reamenaz zot popilasyon lo bann zil. Chairman COGA, Sylvain Lemiel, i apresye ki IDC pa'n montre zis sa de proze ki ti koz lo la dan Lasanble Nasyonal an 2021, lagrikiltir ek proze kanmaron, me in profite pour montre zot lezot proze ki in fer oubyen i annan lentansyon fer lo sa zil. CEO in pran son letan, apard ki son bann lasirans ki ti vin ganny donnen dan Lasanble pour li koz ek nou, in profite pour li eksplik nou en pti pe plis lo kote zil, kwa ki vreman bann devlopman ki'n arive an term lagrikiltir menm e an term lezot devlopman ekonomik pour pei. E an menm tan, letan nou'n vin isi Coëtivy, nou'n vwar osi, akoz i annan zis en an, en an edmi depi ler IDC in pran Coëtivy. E sa ki nou COGA nou'n kapab konstate, i se ki i annan bon pe travay in ganny fer. Nou'n ganny sans, adisyonelman, al vizit, ler nou pe vizit Coëtivy, nou'n vwar landrwa kot i pe al rearanz, landrwa kot i pou al annan labatwar pour bann lavyann blan, labatwar pour lavyann rouz, i pou annan son processing plant pour bann prawns li menm, akoz pour konmela i pe ganny process Mahé. Parmi bann proze ki IDC i annan lo Desroches, i son prop stasyon soler pour prodwi elektrisite. I dezyenm pli gran dan Sesel, apard sa enn ki lo il de Romainville dan Por Victoria. I prodwi kouran direk apartir en sistenm pano soler, ki en kouran ki danzere, ki kapab touy dimoun. Sa kouran direk i antre dan en sistenm ki transform li dan kouran alternatif, parey an Angle, from DC to AC, ki apartir la i distribye kot lotel ek lezot lenfrastriktir lo zil. Me lo zil i osi annan kat zenerater ki la pour siport sa sistenm lenerzi soler. Msye Savy i eksplik bann envite ki sa bann zenerater i kapab ganny servi pour 1 ou 2 zerdtan par zour, letan batri ki pe resevwar kouran lenerzi soler in desarze. Letan sa i arive, otomatikman zenerater i konmans marse, e letan batri in fini sarze, zenerater i tenyen e se sistenm soler ki kontinyen fourni kouran. En lot proze ki bann manm in ganny leksplikasyon lo la i proze desalinasyon, kot la i annan tou zefor pour fer sir ki napa okenn delo ki gate. I annan delo ki pas dan en sistenm pour fer sir ki bon pour bwar, delo ki pour kwi manze e twalet, e menm delo desarz ki resikle e servi pour aroze. Manm COGA in osi aprann ki napa nanryen ki zete lo zil, bann prodwi ki pou pouri i antere, e bann ki pa pouri i transporte Mahé. E interview ki'n fer pandan sa vizit pou pase dan News Extra lo SBC 2 taler 9er. Rol bann ners i pli enportan ozordi ki avan. Se pour sa rezon alor ki nou pe ekip zot avek bann skills pour pli byen kapab fer fas avek bann defi ki annan konmela e osi dan lefitir. Se Minis Peggy Vidot, Minis Lasante, ki'n dir sa dan son mesaz pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Ners ki demen. Tenm sa lannen i Our Nurses, Our Future. Dan son mesaz, Minis Lasante Peggy Vidot in dir ki Sesel pe komemor avek lafyerte Lazournen Enternasyonal bann Ners, dan en letan kot Minister Lasante, avek son evalyasyon entern, pe montre ki annan lespas pour amelyor swen e kot in osi annan plizyer lapel sorti kot piblik pour amelyor kalite swen lasante. Minis Vidot in felisit bann ners ki met zot pasyan premye e ki fer sa pa an plis toulezour pour montre ki kantite zot vreman kontan sa ki zot pe fer. Minis i felisit tou bann ners akoz i dir ki zot tou zot bann ners ero. Bann ners i sa gouvernay nou sistenm lasante, i dir, e zot rol in vin pli enportan ozordi ki avan, e ki zot pe alors ekip bann ners avek bann skill ki zot bezwen pour fer fas avek bann defi ozordi e a lavenir. Dan son mesaz, Minis Vidot in azoute ki envestir dan ledikasyon, lantrennman e byennet bann ners i en lenvestisman pour en sistenm lasante ki pli for e i dan byennet pei. In dir ki nou pa kapab atenn bann target lasante dan kad bann lobzektif devlopman soutenab san zot kontribisyon e partisipasyon aktiv. Tenm sa lazournen sa lannen e Our Nurses, Our Future, dan ki Konsey Enternasyonal bann Ners pe demann bann ners, dirizan lasante, bann ki pran desizyon e lezot pour reflekte lo bann leson ki'n aprann pandan pandemi e fer li vin bann aksyon pour lavenir e asire ki bann ners i ganny proteze, respekte e valorize. Pour terminen, Minis Vidot in dir ki gouvernman i determinen pour siport plis progre bann ners dan tou laspe. Minis i swet tou ners en bon lazournen demen. Trwa lekip ki konpri an tou set dimoun pe pran par dan senkyenm edisyon konpetisyon Hackathon, kot bann partisipan pou bezwen devlop en laplikasyon swa pour mobile oubyen computer dan en limit letan. Sa i form par aktivite ki'n organize pour selebre Lazournen Mondyal pour Telekominikasyon ek Sosyete Lenformasyon ki le 17 Me. Sa konpetisyon pe fer kot Liniversite Sesel Anse Royale. Pandan 24 erdtan ziska 2 er apremidi Vandredi, trwa lekip pe travay san arete kot Liniversite Sesel Anse Royale pour devlop en laplikasyon baze lo tenm Smart Finance ki kapab ganny servi lo mobile ek konpiter. Sa i form par en konpetisyon ki apel Hackathon ki senkyenm fwa i fer, me pa pandan sa dernyen 3 an akoz pandemi COVID. Neil Nicolas e de son koleg, Cheyenne Waro ek Sandrine Madeleine, sorti dan lekip Dev One, i parmi bann partisipan sorti kot Lenstiti Teknolozi, SIT, ki'n deside pour pran sa defi. Zot pou bezwen prodwir en laplikasyon ki kapab ed en dimoun pour swa fer en bidze, fer en lekonomi, envestir oubyen zer son det finansyel. I pour bann anyone who is in finance, swa i annan en kont ki zot anvi manage zot finans, zot kapab al lo sa app, zot kapab ganny detrwa lesson konmsi, like cyber security, network finance, apre internet banking osi tou. I en bon linisyativ pour bann developers in Seychelles ki nou konnen ki napa bokou konpetisyon, swa awareness. So it's a good initiative to push it to anyone who's doing IT, ouswa ki enterese fer app, pour zot kapab partisipe. E si nou ganny sa premye pri ki pour nou pitch, nou pou, like, introduce li dan App Store avek iOS pour anyone kapab servi li. Sa platform ki nou pe servi i responsive, so anyone on mobile, tablet avek PC zot kapab servi. Lekip Dev One pou fer fas avek konpetisyon entansiv sorti kot Gibran Rizvi ki pe travay li tousel konman en lekip e osi sorti kot zot bann koleg dan lekip FJD. Sa lekip sorti SIT konpri Fabiana Belize, Janil Leon ek Daniel Marcelin. Nou'n anvi pran en nouvo challenge, konmsi, like, explore de nouvo keksoz, kekfwa sa app ki nou ava kree, i ava fer nou ganny bann plis loportinite pour ganny sponsor pour devlop ankor bann nouvo app. Parey pour sa ki nou pe fer, i pour design en application, nou bezwen aprann en langaz, konnen ki langaz ou pe al servi, lo ki ou pou pe servi sa laplikasyon, si ou pe servi li pour lo telefonn, ouswa lo computer, like, or toulede, en cross platform. Pour mwan, i ava konmsi en leksperyans, akoz i premye fwa ki mon pe partisip dan tel konpetisyon. So, konmsi pour mwan, i en bon challenge, mon pou ankouraz bann fiy pour, like, antre dan sa field. Nou team i ok, nou get along well. Nou'n fini konnen lekel pou fer lekel. Pandan ki zot pe travay, bann zofisye DICT ek Liniversite Sesel pou sirvey zot pandan sa 24 erdtan. Ler ti lans sa konpetisyon dan prezans Vis Prezidan Ahmed Afif, ki responsab pour Departman Teknolozi Kominikasyon, Lenformasyon ek bann responsab Liniversite Sesel, Sekreter Prensipal pour Teknolozi Kominikasyon, Lenformasyon, Benjamin Shoppy, i dir ki swete sa i ava promouvwar plis devlopman bann progranm. We view such competitions as a means of showcasing local talent in this area, of promoting general interest in this field, and attracting new people to it. Given the high penetration of mobile phones in Seychelles, which now borders 200%, it is fitting that the development challenge will be focused on creating a new mobile-based solution for a specific problem, which you will get to know shortly. We also hope that this will help give more impetus to the development of more local mobile apps. Se Cable and Wireless ki'n antyerman finans sa konpetisyon sa lannen e semenn prosenn bann ganyan pou ganny prezante avek zot pri. En delegasyon bann manm Lasanble Nasyonal in resaman al en vizit parlmanter Lasin. Sa ti kat manm, de sorti dan sak sa de parti politik dan Lasanble Nasyonal, e bann manm ti Sandy Arissol, Norbert Loizeau, Wilbert Herminie ek Sébastien Pillay. Se lider lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sébastien Pillay, ki ti sef sa delegasyon. I dir ki pandan sa vizit, zot in kapab angaz zot dan plizyer antretyen avek diferan antite Sinwa. I dir ki sa vizit i enn ki i ekspekte i aport bokou fri. Dan sa enn vizit, nou'n kapab vwar ki mannyer i annan en modernizasyon e si ou le, sa laspe digitalization e lenkorporasyon artificial intelligence, AI integrated technology, dan kantite keksoz ki pe ganny fer ozordi, i en keksoz enportan otour sa vizit. Par egzanp, pour nou Sesel, enn bann keksoz ki enportan, Lasin i deza pe regard waste to energy. E nou deza annan sa problenm avek landfill. I osi annan bann entegrasyon smart city system oubyen servi bann teknolozi pour nou dan monitoring lanvironnman, sa i pou enportan. Kot nou kapab etabli bann sistenm ki kapab digitalize nou bann sistenm ozordi ki analog, ki ava fer ki nou ava annan bann pli bon response time e bann pli bon database, data capture lo sa ki pe pase, sirtou an se ki konsern bann sanzman klimatik, lanvironnman, an se ki konsern nou bann zil. Ki pou annan bann rapor ki nou pou fer regarding bann diferan eleman vizit ki nou'n fer, e bann enteraksyon, bann lesanz ki nou'n gannyen. Nou'n kontribye pour nou konsolid davantaz relasyon ki nou annan avek pep Sinwa. E le de Lasanble osi, Kongre Lasin e Lasanble Nasyonal. E prezan, going forward, prezan nou pou vwar ki mannyer nou kapab enterakte avek Legzekitiv pour vwar ki mannyer zot kapab entegre bann eleman ki nou bezwen fer. Mon krwar sa ki bezwen ariv en pe plis dan nou pei, se sa, si ou le, sa recognition ki Lasanble Nasyonal i annan en rol enportan pour zwe dan diplomasi pei. Malgre ki i annan enteraksyon lo en nivo gouvernman-gouvernman, nou bezwen osi met lanfaz lo enteraksyon dimoun. Parey ou konnen, Lasin i annan en popilasyon 1.6 bilyon dimoun. So, si nou kapab fer bokou plis 1.6 bilyon dimoun vizit nou pei, i pou en baz ekonomik enportan pour nou. So, nou bezwen konmans regard keksoz dan sa lemonn aktyel ki nou ladan dan en fason diferan. Olye sey kontinyen fer bann keksoz tradisyonnel atraver sa bann relasyon, nou rod keksoz ki pli modern e ki avans nou pli devan. State House in konfirmen ki rankont piblik ki Prezidan Larepiblik ti anonse pour fer dan sak distrik pou konmanse semenn prosenn. Premye rankont pou fer dan distrik Bel Ombre, Lendi le 15 Me, apartir 5 er apremidi. Preski tou bann rankont pou fer dan bann sant kominoter apartir 3 er e 5 er. Tou bann rankont pou pas an direk online. En vokasyon ki ou bezwen annan bokou pasyans, konpasyon e lanmour, i fason ki bann ners i dekrir louvraz ki zot fer. Zot dir toudmenm ki annan bokou defi ki zot fer fas avek, me ki pa dekouraz zot. Sa i santiman senk ners ki nou lekip in koz avek pour konpran plis sa profesyon, anliny avek Lazournen Mondyal bann Ners demen. Sa, vreman, mon ase trankil, nou annan zis en emergency. So far, mon annan kat ners ki travay. OK, mon annan en student avek en nursing assistant. Apre, mon annan de dokter ki pe travay. En pti konversasyon ant ners senior Miss Franca Marcel e ners ansarz Bernice Charlotte Volcy dan ver 10 er diswar kot casualty. En lannwit ase kalm konpare avek labitid kot i pli okipe. Ners normalman i sa premye dimoun ki pasyan i zwenn letan pe rod lasistans medikal. Parey bokou i dekrir li, i plis ki zis en profesyon. I en vokasyon ki pa tou dimoun ki ganny sa lapel pour fer li. Shirley Waro i en zenn ners ki travay kot lopital e lospis North East Point, e Jordan Anakura, li en ners senior kot Victoria Health Hospital. I dan sa profesyon depi 1980. Me kwa ki ti enspir zot zwenn sa profesyon? Mon toukour en pasyan asma. So, letan mon lopital, pediatric ward, casualty, mon toukour get zot. Mon dir mwan, dan mwan menm, mon pou vin en ners. So, pour mwan, mon devoue, mon lekol, wi, lavi pa'n fasil ditou lekol, konman en student nurse. So, mon lekol, mon study, mon fer maximum ki mon kapab, e mon arive ganny mon en sertifika de diploma in nursing. Mon rapel, mon ti ankor tre zenn, kot mon ti pe reste, ti annan en madanm ki ti ners. E ler mon war li vini dan son uniform, sa letan zot ti ankor met zot pti sapo byen smart. Mon ti'n dir, be why not mwan osi? Mon ti annan sa lanbisyon pour mwan join nursing, e en lot keksoz, mon ti anvi mwan osi, konnen pa dan bann letan, ou ti anvi petet annan ou prop keksoz, ed ou fanmir pour amelyor ou sitiasyon lavi. Prezan, mon ti deside, mon dir, be, either mon kontinyen ek mon letid oubyen mon join nursing. I pa zis madanm ki pratik sa louvraz, i osi annan bann zonm, menm si napa bokou. Benjamin Dawe in dan sa profesyon pour 15 an. An se moman, i pe travay lo en baz part-time kot casualty e osi kot en klinik prive. An grandisan, nursing pa ti zanmen dan mon lespri. Nek zenn, mon pe koz ou dan bann 90s, nursing pa ti sitan popiler, espesyalman amongst bann garson. Tou an grandisan, nou ti annan en karyer dan nou lespri pour dir. Mwan, pour mwan, ti en veteriner, anefe. Me selman, mon rapel an parlan segonder, ti annan enn mon vwazen, anefe, en ners ki'n passed away, en male nurse. Tanzantan mon war li monte dan iniform. En zour, mon pe asize lo bor semen, mon aret li, pe zis demann li en kestyon about ki mannyer i ete, e stigmatizasyon bann letan ti vreman for. Konman en male nurse, konpran lavi mannyer i ete, ti for bann madanm ki ti pe fer. So, pour en profesyon konman en zonm antre ladan, i en defi. E despite en vizyon, en rev, mon deside, S5, ler i dir ou met ou swa, mon dir, ok, why not lasante? Met nursing, that's it. Parey tou lezot metye, ners i osi fer fas avek bann defi tel parey mank resours imen, respe e konpasyon. Me ki mannyer zot sirmont sa bann defi? June Jean, ki'n dan sa profesyon pour 11 an, i dir ki i neseser ki zot ganny ase sipor ki ankouraz zot pour reste. Bernice Charlotte Volcy, li in travay konman en ners pour 21 an. Li i dir ki sa bann kritik ki zot gannyen pou ed zot avans devan. Mon pou koz en pti gin lo lasosyasyon ners li menm, prensipalman, kot nou sey nou mye pour nou ankouraz nou bann ners, be it moralman, emosyonnelman, e fer bann proze, espesyalman lannen pase, nou ti konmans ek sa recruitment drive, or how ki nou pou ankouraz bann zenn, pour zenn profesyon ners li menm, pour nou kapab fer sa linyon, pour nou kapab fer sa lafors, pour nou elev sa standar, pour nou fer en diferans dan sistenm lasante Sesel. Me fodre ou annan sa bon kominikasyon ant en fanmir, sipor, pour ou kapab delivre sa louvraz. Sa i bann keksoz ki pou fer ou boost up your moral, ki mannyer ou pou kapab overcome sa bann sitiasyon pour nou kapab fer nou louvraz byen. Me selman defwa, i bon sa bann pti keksoz, me se zis pour nou kapab polish nou bann keksoz ki nou fer mal pour nou fer pli byen. Annan defwa ou pe travay ou tousel lo en unit. Parey mwan, mon ankor en junior, kekfwa mon pou anba hospice, en senior anler li tousel. So, pour mwan, nou bezwen en kantite lafors. I vre, nou travay konman en tim. Wi, antre nou, nou fer nou mye pour nou kapab prodwi sa ki nou pou donn nou pasyan, me selman human resources li menm, nou napa en kantite. Fer bokou lapriyer, ou demann Granmet sa kouraz, sa lafors, akoz nenport kwa ou pe ekspekte ler ou pe vin lo en duty. Sa lannen, Lazournen Mondyal bann Ners pe selebre anba tenm Our Nurses, Our Future. En tenm ki anmenn bokou refleksyon lo sa profesyon. Sa zour, anefe, en semenn antye, i en letan pour nou bann ners rezouir nou profesyon, rezouir nou bann koleg ki nou travay avek, bann ki nou'n perdi tou, e bann ki pe monte deryer. E also pa zis rezouir, me selman share nou bann moman difisil. Also, sa rekonisyon ki nou gannyen dan nou kominote, dan nou pei e lemonn antye. Akoz profesyon ners pa fasil ditou. So, nou lavwa i enportan pour li ganny tande, pour li ganny rekonnet, e fodre ganny konpran tou. En sansibilizasyon pour mwan, mon bann koleg, fer nou reflesir en pe lo nou profesyon. Menm parfwa, kekfwa annan ler, depandan sirkonstans, kekfwa i annan keksoz ki arive, nou santi nou dekouraze, lebra i tonbe. Me selman nou toultan nou tant pour met nou pasyan devan. E alafen di zour, letan nou war nou pasyan in geri, well, pa tou kou ki i posib, me selman i anmenn sa satisfaksyon anndan nou. Ners i en louvraz ki demann bokou. E bann kalite ki ou devret annan pour fer sa louvraz i devosyon, lanmour, pasyans, konpasyon e lezot. Lefet i reste ki pou toultan en louvraz ki an demann. Mon pa pou zanmen dekouraz en dimoun pour zwenn profesyon ners li menm. Parey nou konnen pour dir, konman en ners, you've got wings to fly. So, pa savedir ki ou pe vin en ners ki otomatikman ou bezwen travay dan gouvernman, meaning lasante, I mean, lopital or the clinic. Ou kapab al private, ou kapab al anywhere else kot nursing i on demand. Nou'n ariv kot sa sitiasyon kot nou bezwen rod mendev sorti dan lezot pei. Nou annan en kantite zenn ki toulezan pe graduate, mon dir zot, join nursing, annou aforsi nou mendev, akoz nou pasyan, nou prop nasyonalite, mon pou dir zot 100% pli alez ler zot annan zot prop dimoun dan zot prop langaz pe koz avek zot. Bann zenn pa kanmi pour pran sa profesyon. I vreman demanding, ou aprann en bon pe keksoz. I ed ou lespri, lentelizan, e i ed ou pour kapab face lasosyete also. Akoz ler ou en ners, ou pa zis dan iniform blan la. Ler ou en ners, ou en gard, ou en social worker, ou en teacher, ou en manman, ou en papa, ou en frer, ou en tou. So pa kanmi pour step dan sa soulye zot. Ler ou pou fini avek en pasyan, demen ou pou ale en landrwa, i pou donn ou en remersiman, sa figir, zwaye lo figir, i en keksoz ki en santiman ki pa tou dimoun ki ganny sans eksperyanse dan zot lavi sa. So go for it, si ou lespri ladan, mete, espesyalman garson, pa kanmi. Pa kanmi pour dir ou en ners. Be proud. I am proud to be a nurse, so be proud to be a future nurse also. E nou kot SBC, nou swet bann ners en bon lafet demen e kouraz. Bonswar.